Pini neli abang hedi elam chington-o mati, lasi hedi alam abang nangthan un phlir abang un-edet titilo don atum. Laso apotsi hedi, lasi nangdiya ik tha la. Lapu helo neli pai lo. Ne nangtum arong hedi nangchethan tha pu hedi, lasi non abang laso video along hedi nangchethan dak pu nanglitum. Subscribe tha de. So, hello my family. Good morning. Angton anta de, good morning de. Ining arong prat anlo, mane nanglitum hedi, mane nelitum aphan hedi nangchinghon-o masi hedi, lasi kopine ephrang ta hedi, ako ansose he, mane la ansose ako nangchinghondun tha de family, lapen hedi, non netum konatsi dai ma pulo tangte hedi, konat tong dam mene, lasi hedi, a-vlogs abang pine nangpaklang pon bompo de nanglitum aphan he, lasi hedi, to nanglang-an bommo. To de family de. Konatlo ne super bike ke ho. Lapusi do ho. Family. Ne super bike ke pusi do ho. Yo, lake. Ne super bike lo de family lake. Lasi nangtum aphan ta nangpaklang pon bompo de. Yo tangte hedi family. Yo non abang yo di. La super bike ta nang-olai-etlo, yat-etlo mati. Non abang lasi kedampo pulo de. Start nang de ante. To. Sak phlur ya he. Yo, de. Adap prang lang mati lasi hedi asapso engine aphan abang hedi so chet nang lang mati engine he. A few moments later. O yo tangte hedi don atum, adim ma nangle-et lilo yo de. Hidi vang ti mane hidi nangchelang, nanglangler ding olo mati yo. Lasi hedi non abang hedi adim ma nangle-etlo de, lasi nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta he. Nelitum kopisi klem ma pu yat hedi. To nangpaklang pon bompo de. Lake nephan inghong he yo, amu pen ta. Ha. Yo, scenery kelang me hedi nelitum nalo de don atum lake. Langme hedi scenery he. Yo. Sok lir seng mar he langmepik ah. Yo. Yo di don atum. Langme hedi don atum. Ha? Bap he. Tangte damnang bo. To, ante damthulang de, non abang he. Nangpaklang pon bompo he nanglitum aphan ta he. To. Oi, katu darling, nanghong tha o. Nephan ta. Yo, dam chongchong de, ti de lake kedam chatpik pu ya he. Yo, lake hedi sok ajo he. Bap phu lok lele yo de don atum. Ha? Bap ta ke-ong ta ke-ong yo. Oh, malo. Ning siksak lo. Samhoi lo. Lapen nanglitum hinat hedi. Ingsam ma ingsamse ma hedi la aber comment section along nangthan tha de. moments later. Don atum, hem dampo pulo de. Pini non abang hedi. Lapen hedi nanglang-an bompo. Ne nanglitum aphanta hedi. Pini nangpaklang pon bompo de, ansose hedi. Akelang me, kelang me hedi. Lasi hedi. Akimi lang pulote hedi. Neli channel ta hedi. Subscribe det hedi. Lapen hedi. Lapen like, comment, share and subscribe de ho angton ta. Lalo de don atum ahok lo. Akimi lang ho channel ta nanglitum le nang support dun bomut. A few moments later. Jo, tang hedi la apar nisi pen he. La comment section box along hedi. Mane nangpidun a comment si reply po de. Lasi adhok atum nang-arjudun mati di. Lapu ba nangli hem asor lo ma pu mati, lasi non ba nangchethan dakpo. Ahok lo, lapu ba neli hem asor lo, lapen hedi. Ako hala inut oso dodo lang mati di don atum, neli sopi lo, lapen hedi don atum. Apar nisi pen anut anut lo. Di nangkarju he. Ne nangtum arong hedi nangchethan tha pu hedi lasi non ba laso video along hedi nangchethan dakpo nanglitum ha. Nelitum arong hedi la aber dolo mati di. La helo nelitum arong lo. Mo nanglitum sitame hedi nangjuiji pu sitame hedi non JKYF he ladak state, pini nelitum arong a state hem along si bipo tho. JKYF festival abang he. Ladak si dopo, lasi hedi angton family do-an tame hedi. Ladak ne channel along a family hedi do-an sitame hedi nangdun-et non lapen hedi chetong lonang de. La nanglitum nangpu bom mati. Pini nanglitum arong konatlo lapen nangjui ingtung ong pu pu mati. Laso homoi nangdun non. Pare neli te hedi nanglitum aphan nangchetongdunpo. Lasi to. Non abang ke lapu nelipai ako nelipo atum aphan hedi nangpaklang dampo. Lasi hedi to nanglangdun ver non de. Lapen nanglitum neli video nanglangdun ver ako hedi nangchoro lo de ho. Thank you. Thank you de ho angton aphanta he. To ante nelipo nelipai atum aphan hedi nangpaklang dampo de to nanglang non. Lapu helo nelipai lo. Pare ha lapu abang pulote nelipo lo hala abang eh. Jo ha lapu helo nelipo abang eh. Lapen pini non abang hedi hem akam klem lo. Amatsi hedi amo pen hedi asaun abang hedi ingreng sai ta dokok tahai po lasi nangchiningri lo. Ne nangdia konik de non labang eh. Anar lo pinak mati di don atum. So pusi hedi arleng dohoi masi jo lapu do. Hangjo lo pu masi. Lasi nangdia pon. Apar nisi pen nangpu bom mati nangli pine nanglipo nanglipai aphan ta nangpaklang tha pu mati di. Lasi nangpaklang lo don atum. Non abang eh kopi question ma nangkarju hedi la aber comment section box along le hedi nang-arju pon non. Neli non abang eh reply etpo angton aphanta hedi. Lasi to. Ante la-an helo family. Non abang eh